están todos? Yo soy Lola y estoy súper bien. Hoy les quería decir que esto va a ser una nueva etapa porque yo no subo videos hace como un año más o menos, pero quiero empezar a seguir. Esta va a ser como la segunda etapa. La primera etapa fue un tremendo quilombo, no subía videos seguidos, hacía como cualquier cosa para subir un video. Y nada, los quiero empezar a editar, aunque no los sepa editar, los quiero empezar a editar, a subir videos más seguidos y no sé, a empezar a tener más onda con YouTube. Y YouTube. Y nada de eso, vamos a comenzar con el video. Esto se va a tratar de mezclando mi colección de slime. Ya hice mi colección de slime y hoy quiero hacer mezclando mi colección de slime. Mini, porque son súper chiquitas. No sé si mezclarlos todos porque, o sea, este no lo quiero. Bueno, este lo voy a mezclar, sí, este lo voy a mezclar. Pero, miren, este no lo quiero mezclar porque me encanta ese color. Vamos a comenzar con el primero. Y esto ya se lo mostré, entonces no será. Solo tengo... Germán, cállate. Gracias. Germán Garmendia, porque mi hermano se fue y deja todo ahí. Primero es este. Lo voy a poner acá, voy a tener así la mano. Lo voy a poner acá si ustedes pueden ver. El segundo. Esperen. Que no sé. Porque tengo como dos. Esperen, lo tengo que agachar para atrás. Tengo como tipo. Esperen porque solo me puedo dejar uno. Entonces no sé si porque quiero ver la consistencia. Entonces tengo que ver la consistencia porque si uno más feo y lo mezclo, sí va a quedar. Y si me pone más lindo, va. Después de analizar bien, me voy a quedar con este, que es así. Está hecho con algas este. Si van a mi video anterior, no pueden ver. Y bueno, para empezar bien, voy a mezclar este, que este es el más grande que aquel. Como tiene que ser el otro. Bueno, ya lo mezclé con ese. Vamos a mezclarlo así. Yo no quiero que se ponga duro esto porque si se pone duro me mato. O capaz que le ponga... Miren. Invento la chancla de Mina y el César. Acá los tengo todos. Están todas las bolas ahí. Y solo me quedé con uno, pueden ver acá hay solo uno, que está ese, mi favorito. No es el más grande, pero es el que tiene mejor consistencia. Acá no hay ninguno, como pueden ver. Acá no hay ninguno, solamente está la tapa del otro bol. Y como pueden ver que acá no hay ninguno. Bueno, vamos a seguir mezclando esto. Las quiero acercar para... Y no quedó duro, quedó genial. Miren todo lo que se estira. Y todo lo que suena. O sea, quedó genial. Y me encanta. Bueno, si te gustó el video, dale like, suscríbete por acá abajito en medio, compartirlo con todas tus redes sociales. Bye.